Ребята, сейчас у нас урок «Окружающий мир». И тема у нас «Семейные традиции». Хорошо. Так, читает Славик. Слова традиции пришли к нам из латинского. Сывӕллонимӕ куыд ӕнцон кусӕн у, афтӕ тынг ахуыргонд, зондджын чи уа, уыимӕ дӕр афтӕ ӕнцон нӕу. Нӕ дӕ бамбардзӕн, афтӕ сывӕллон дӕ куыд бамбара, афтӕ. Именно дӕ бамбардзӕн зӕрдӕйӕ сывӕллон. Ма дӕхӕдӕг та кӕмӕ гӕсгӕ сдӕ ахуыргӕнӕг? Мӕ мадмӕ гӕсгӕ. Хъуыдыйӕ кӕнын райдиан кълӕсты куыста. Мӕ ныр уыйас бирӕ сывӕллӕттӕ нал ис. Ерӕй мын ӕхуӕдӕг федта дӕртӕ сты. Уымӕ-иу уыди дуне. Мӕ-иу йӕ сумкӕйы куы рбахаста тетрӕдтӕм, ахӕм тынг цыди, мӕн дӕр куы бауадзид, мӕ ӕз дӕр куы спроверка кӕнин уыцы тетрӕдтӕм куы ркӕсин, зӕгъгӕ. Мӕ-иу афтӕ тетрӕдты йед куы рывӕрдта, уӕд ахъуыды кодтон, о, нӕ мӕ уадзы, хъуамӕ искӕд мӕхӕдӕг сон уыдон хицау. Все. Ӕмӕ сдӕн? Сдӕн. Ӕмӕ йыл никуы фӕфӕсмон Никуы, никуы, никуы. Нӕ йыл ис фӕсмонгӕнӕн куыд? Зын куы зӕгъын, сыгъдӕгзӕрдӕ сты сывӕллӕттӕ. Уыдон дӕм хер стыр адӕймаг дӕ цӕсты раз зӕгъдзӕн, ой, цы хорз дӕ, цы йедтӕ. Сывӕллон цы хъуыды кӕна, уый дын уыцы фӕдӕй зӕгъдзӕн, мӕ йыл дыууӕ мал зӕгъ. Ныры дуджы ма диссӕгтӕ фенӕн ис. Исчи зӕгъдзӕн нӕ. Фӕлӕ дунейы ӕппӕты стырдӕр диссӕгтӕй иуыл банымайын цы ис, уыдонмӕ ахӕссын ӕмбӕлы сывӕллоны райгуырд, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, йӕ фыццаг ныхӕстӕ. Куыддӕр саби йӕ гыццыл къӕхтыл фидардӕр цӕуын райдайы ӕмӕ ахуырхъом свӕййы, афтӕ райдайы йӕ царды ахсджиагдӕр къӕпхӕн – скъола. Алчидӕр нӕ цыд ахуырады асинтыл, алчидӕр нӕ иста алыхуызон бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ, алкӕмӕн дӕр нӕ уыд уарзон ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ фыццаг ахуыргӕнӕгӕн кӕддӕриддӕр уыдис хицӕн бынат. Мацутӕй цы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдонӕн скъола-интернат сси сӕ дыккаг хӕдзар. Сывӕллӕттимӕ сӕ цин, сӕ мӕт иу вӕййынц, уӕлдайдӕр та райдиан скъолайы. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ скъоладзаутӕн сӕ дыккаг мадӕлтӕ свӕййынц, уӕддӕр нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Сӕ иу Габеты Светланӕ. Ахуыргӕнӕгӕй фӕндзай фондз азӕй фылдӕр кусы, фӕстаг азты Мацутӕй. Педучилищейы куы рацыдтӕн, уӕд иу афӕдз бакуыстон Махческ. Ныр дӕр ма дзы скъолайы хеум. Мӕ мын уым дӕр уыдис, йӕд мын чи лӕвӕрдта, мӕнӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын. Мӕхи ахуыргӕнджытӕ уыдысты, афтӕмӕй ацыдтӕн, стӕй сӕм фӕстӕмӕ ӕрцыдтӕн. Мӕ дзы уыди Тавасиев Фацбай Гелаович. Уый фыццаг. Стӕй ахуыргӕнджытӕ ныр куыд нӕ уӕддӕр афтӕ нӕ уыди. Мӕ куыстон дыууӕ сменӕ. Райсомӕй третий, первый класс мӕ уыдысты ӕнӕхъӕн нудӕс иу къласы. Дыккаг сменӕйы та мӕн уыдысты третий класс, уыдон та уыдысты цыппармӕссӕдз. Мӕ уыйас тетрӕдтӕ проверкӕ кӕнын ног ныр чи фӕци, нымад уал уыди студентыл. Мӕ мын-иу загъта, Тасоевна, дӕ тетрӕдтӕ ма мӕнӕ амуадзӕз ӕхсӕв лампӕ-иу ссыгъта керосиновый, мӕ-иу ӕхсӕв учительскийы хъӕуккаг уыди, ӕз гыццыл фалдӕр цы иннӕ хъӕумӕ цыдтӕн. Мӕнӕ сӕ афтӕ рывӕрздон сӕ сед кӕндзӕн. Мӕ-иу мӕм сӕ райсом радта, Тасоевна, мӕнӕ дын дӕ первый номер спроверка кодтон. Мӕ мын ӕххуыс дӕр кодта, стӕй мын-иу бирӕ-бирӕ ӕддӕ лӕвӕрдта. Ердӕм скъолайы мидӕг цӕмӕй алкӕддӕр нымады уай, уый тыххӕй ныййарджыты ӕмбырд уа, ӕнӕуый педсовет исты ӕмбырд, цыфӕнды ӕмбырд куы уа, макуы рахицӕн кӕ, хъуамӕ уай дӕ бынат. Куы нӕ уай, уӕд нымад не рцӕудзынӕ ахуыргӕнӕгыл. Махческы афӕдз бакуыстон, стӕй уӕд афтӕ рауадимӕ. Стыр Дыгурмӕ рцыдтӕн Габетӕм. Мӕхеуӕдӕй фӕкуыстон хеуӕн. Дысмӕ дыууиссӕдз иу цы иу ран. Мӕ райсомӕй иу хъӕуӕй иннӕмӕ цыдтӕн. Уый уыди ӕртӕ километры райсомӕй уырдӕм, стӕй та фӕстӕмӕ. Стӕй вот кусынмӕ дӕр нал хъавыдтӕн, фӕлӕ ам та ахуыргӕнӕг нӕ уыди ӕмӕ сразы мӕ кодтой. Иу афӕдз нӕм уӕддӕр бакус. Уыцы афӕдз та цы уыди, бацӕттӕгӕнӕн кълас байгом кодтой. Мӕ дзы чи куыстаид, ахӕм нӕ уыди. Мӕ ӕрцыдтӕн бацӕттӕгӕнӕн къласмӕ. Мӕ бацӕттӕгӕнӕн кълас куы фӕци, уӕд дзы уже фыццагӕм къласмӕ куы райстой, уӕд та йын ахуыргӕнӕг нӕ. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн. Ныртӕккӕ Мацутӕйы райдиан скъолайы ис ӕрмӕстдӕр иу кълас. Ахуырдзаутӕ дӕр уыды нымадӕй ӕртӕ йеддӕмӕ не сты. Фӕлӕ алкӕд афтӕ нӕ уыд. Кӕддӕр ацы бӕстыхӕйттӕ сывӕллӕттӕ ӕмызмӕлд кодтой, сӕ хъӕлдзӕг худт дардмӕ хъуыстис. Дуджы ивддзинӕдтӕ фӕбӕрӕг сты скъоладзауты нымӕцыл дӕр. Нӕ фендӕрхуызон ӕрмӕст ахуырдзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты кӕрӕдзимӕ уарзондзинад. Уый сын дӕтты тых, хорз зӕрдӕйы уаг ӕмӕ ӕхсызгондзинад. Фӕндзай фондз азы уыцы иу куыст. Адӕймаг не сфӕлмӕцы. Не сфӕлмӕцы. Иу бонӕй иннӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Так, абон сын мӕнӕ цыдӕр хорздзинадӕй, цыдӕр сын бацамыдтон. Ӕмӕ цымӕ райсом та йӕ куыд сӕххӕст кӕндзысты, иннӕ бон та йыл куыд ахъуыды кӕндзысты, ӕмӕ цымӕ мын ӕй хъуыды кӕнынц. Куы нӕ ахуыр кӕнай, уӕд ничи зондзӕн. Ӕмӕ дӕ чи ахуыр кӕны скъолайы? Светлана сын дзӕбӕх ахуыргӕнӕгӕй дзӕбӕх уроктӕ фӕдӕтты. Алцыдӕр бамбарыс? Алчидӕр дзӕбӕх фӕамоны, фал ку нӕбал дарон хеуӕтбӕл бафӕрсун, мӕнӕ ку нечи фӕззонун хеуӕт. Мамӕ нӕуӕгӕй баамоны. Сывӕллӕттӕй тых исыс? Бирӕ. Бирӕ тых. Вӕййы афтӕ мӕ хӕр нӕу мӕ бон. Цыдӕр мӕ хъыгдары, куыннӕ вӕййы. Хистӕр адӕймагӕн йӕ давление исты. Фӕлӕ куы ркӕсын сывӕллӕттӕм, адон сывӕллӕттӕ сты, адон мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ иу гыццыл мӕхиуыл фӕхӕцон. Ну та все. Хос дӕр мӕ нӕ бахъӕуы иу хатт. Это ӕцӕгӕй зӕгъӕн, ӕнӕмӕнгӕй. Адон мӕмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕз хъуамӕ куыд бадон ӕмӕ ӕмӕ сын куыннӕ бацамонон. Давай, давай, бавзар. Мӕ дӕ фӕстаг тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕ. Уымӕн ӕмӕ искуы, уӕд афтӕ куы зӕгъой, о, мӕнӕн нӕ ахуыргӕнӕг, мӕнӕн афтӕ мӕ Уый мӕ нӕ фӕнды. Ӕвзӕр. Хъӕуты чи кусы, уӕлдайдӕр та хъӕуккаг ахуыргӕнджытӕ, уыдон тыхджын адӕм сты. Афтӕ у, тыхджын адӕм сты. Хъӕуты кусын ӕмӕ горӕты. Мӕнӕ, куы зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы компьютертӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Цӕмӕй электрон йӕ заполнить кӕнай, уый тыххӕй кӕддӕр кусы, кӕддӕр нӕ кусы. И мӕ хъуамӕ рцахсай уыцы рӕстӕг, кӕд кусы, кӕд ис хорз бакусӕн, кӕд ис ныффыссӕн. Мӕ рӕсугъд ӕмбарынц нӕ. Ӕмбарынц нӕ мӕ нын хатыр дӕр ныккӕнынц, ну, ӕнӕуи журналтӕ дӕр нӕм ис. Мӕ уӕд уырдыгӕй уырдӕм бахӕсс. Ахӕм йедтӕ нӕм вӕййы. Рухс дӕр нӕма ахуыссы, вӕййы алыхуызӕттӕ дӕр, фӕлӕ зындзинӕдтӕн фӕразын хъӕуы. Зындзинӕдтӕн куы нӕ фӕразай, уӕд дзы горӕты дӕр нӕ бафӕраздзынӕ, хъӕу та бынтондӕр нӕ. Цӕмӕн баззад? Сонасты городмӕ ӕндӕр ран. Ма, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕ цард афтӕ рауайы мӕ уый тыххӕй. Уыдис мын ӕфсин, ӕфсинӕн уыди иунӕг уыцы лӕппу. Лӕппуйӕн йӕ фыд хӕсты баззади, мӕ иунӕгӕй. Мӕ мады нӕ бафӕндыд ме фсины. Зӕрдыгӕй никуыдӕм ацӕудзынӕн. Мо куы нӕ цыди, уӕд хъуамӕ зӕронды куыд ныууагътаис. Мӕ сабыргай-сабыргай уӕд нӕхӕдӕг дӕр баззадысты. Уый дын иу, иннӕмӕй та йӕ рахуыр бынат. Ӕз мӕхӕдӕг чызгӕй дӕр ам хохаг чызг дӕн. Мӕ ницы зындзинад зонын ӕз. Хъӕуы дзы иу гыццыл фылдӕр хъару схарз кӕнын, цӕмӕй дӕ бинонтӕ, дӕ бинонты цардуаг хуыздӕр уый тыххӕй ма уыцы хъарутӕ ма ӕппӕт мӕ нӕ разыны ӕмӕ уӕд лидзӕг фӕвӕййынц горӕтмӕ. Ам дӕр ӕмбал цӕрын ӕвзӕр нӕу. Незамантӕй нырмӕ зонындзинӕдтӕн стыр аргъ уыдис. Иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ дӕттынӕн сӕ ахъаз у фыссынад. Ирон адӕмы уыцы хорзӕх фӕци. Историйы ӕнустӕм баззадысты Ӕгъуызаты Иуанейы ӕмӕ Андреас Шогрены нӕмттӕ. Сӕ фӕрцы ирон адӕмы бон у сӕ мадӕлон ӕвзагыл фыссын. Фӕлӕ цӕмӕй иунӕг дамгъӕ дӕр ныффыссай, ууыл алкӕй дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Уый ӕнцон куыст нӕу, арӕх ӕрӕнцайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнджытыл. Громко рассказывай, как мы будем делать. 7 плюс 7 плюс 3 равняется 10. 1 Так, пиш, 0 пишь. пишем, 1 5 плюс 4 9. Хорошо, еще один в уме. 10. 10 пиши. 10. И получилось у тебя? 100. Так, 57 какое число? Двузначное. Громко, Гардардзор. Двузначное. 43 какое число? Тоже? Двухзначное. А получили? Трехзначное. Трехзначное число. Хорошо, садись. Афтӕ зӕгъыс, сывӕллонимӕ ӕнцон кусӕн у. Ӕнцон. Иннӕрдыгӕй та дӕумӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ дамгъӕтӕ чи нӕ зоны, кӕсын нӕ зонынц, фыссын нӕ зонынц, нымайын нӕ зонынц. Ома мӕнӕ сыгъдӕг сыф. Ды та Сыгъдӕг? цы сахуыр кӕныс ӕмӕ уый ӕнцон у? Ӕнцон нӕу, фӕлӕ куы сахуыр вӕййынц уже фыссын, кӕсын, нымайын, уӕд мын вӕййы ӕнцон. Цӕмӕн? Ацы бӕстыхай, ӕрхох, афтӕ у мӕ садиктӕ йеддӕ рӕвдауӕндон нӕй, ӕндӕр ничи сӕ бацӕттӕ кӕндзӕн. Хӕдзары дӕр зӕгъон ӕмӕ мӕнӕ семӕ сбадынц мӕ сын амоной. Фӕлӕ мӕнӕн вӕййы ӕхсызгон, о, уыцы куыст бакодтон ӕз, уый мӕм бантысти. Мӕ кӕсын куы райдайынц, гыццылгай-гыццылгай, гъеуӕд мыл хур бакӕсы. Мӕ хъару сси гъеуый. Вӕййы, тагъд-тагъдӕй чи фӕцалх вӕййы, ахӕм сывӕллӕттӕ, вӕййы зынтӕгомауӕй, фӕлӕ мын уӕддӕр вӕййы ӕхсызгон, о, федтай, бацамыдтон ын. Кӕсын ӕнцондӕрӕй байдайынц, фӕлӕ йын йӕ къух фыссыныл ӕрцахуыр кӕн. Куыд зӕгъон, моторикӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, уый зындӕр вӕййы. О, ручкӕйыл хӕцын, дамгъӕтӕн сӕ фӕзилӕнтӕ зонын, кӕрӕдзимӕ сӕ куыд иу кӕныс. Мӕ уый куы нӕ бацамонай райдиан къласы, дарддӕр дӕр вӕййы тынг зын. Дзырд ахуыргӕнӕг бирӕтӕм фӕлмӕн, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хъарм ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕны. Уӕвгӕ алкӕмӕн дӕр нӕ скъолаимӕ баст бирӕ мысинӕгтӕ вӕййы. Царды фыццаг ӕнкъарӕнтӕ сывӕллон скъолайы бавзары. Ахуыргӕнӕг, уӕлдайдӕр та райдиан скъолайы, ӕдзух вӕййы йӕ фарсмӕ. Арӕх суанг ныййарджытӕй дӕр фылдӕр рӕстӕг. Славик, а ты, например, чем маме помогаешь? Или мама тебе помогает? Вот честно давай расскажем. Почему сейчас мама с тобой? А? Зӕгъай ма тӕрсы. Я не упала. Так, значит, мама всегда с тобой. Почему? Потому что боится, что с тобой опять что-то случай произойдет. И вот она оставила дом, приехала и сидит рядом с тобой. Вот так. Ӕмӕ ныр уроктӕ куы фӕкӕныс, скъоламӕ куы фӕцӕуыс, уӕд уарзондӕр предмет цавӕр у? Литературное чтение, окружающий мир, русский язык. Окружающий мир был кифыццӕуын, ой фӕйнун мӕ царди. Мады хуызӕн хъуамӕ уа райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕн. Ӕнӕ афтӕ уӕдӕн нӕй. Уый у дыккаг мад сывӕллонӕн. Фыццаджыдӕр райдиан кълӕсты куы кусай, уӕд сын хъуамӕ уай хион мад, уый фӕстӕ та ахуыргӕнӕг. Цӕмӕн? Уыдон сты бынтон гыццыл. Мӕ хӕдзарӕй нырма ныр райдыдтой сӕ мад ӕмӕ сӕ фыдӕй сӕ фӕндаг кӕртӕй хер рахызтысты хӕдзарӕй. Мӕ йӕ нӕма ӕмбары. Уым мад бӕргӕ и, уым фыд бӕргӕ и, фӕлӕ дарддӕр куы рацӕуа, уӕддӕр кӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕххуыс ӕнхъӕл. Мӕ йын хъуамӕ уал фыццаджыдӕр хионы ӕххуыс радтай. Мады бынаты дӕр ын фӕ, стӕй фӕстӕ ахуыргӕнӕг. Куы сӕ уарзай, уӕд, фӕлӕ сӕ куы нӕ уарзай, уӕд нӕ зонын. Уӕд куыд кусдзынӕ, уый дӕр не мбарын. Ӕнӕ сывӕллӕттӕй уарзгӕйӕ адонимӕ сывӕллӕттимӕ кусын нӕй. Мӕхицӕн фыццагдӕр педучилищейы куы райдайӕм, уӕд мын, уӕд нын уыди математикӕйы ахуыргӕнӕг Дзабаев Арсений, Арсений Казбекович. Уый афтид математикӕ нын амыдта, фӕлӕ чызгӕн стӕй вообще адӕймагӕн йӕхи дарын куыд ӕмбӕлы, хеуыдӕттӕй нын райдыдта, уый дын иу. Стӕй нын афтӕ загъта, райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕн зын кусӕн у. Мӕ дзы хъӕуы хъару. Фӕлӕ уӕм хъару кӕд нӕй, уӕд ӕй уже абон бамбарут мӕ йӕ ныууадзут. Ӕндӕр исты ӕрхъуыды кӕнут. Уыди. Ноджы дзы уыди Маргоевы Руспий Кайсинович директор, мӕ классный руководитель Караева Нина Иосифовна, ноджыдӕр ма ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Замира Харитоновна Макоева, Роза Тасултановна Зангиева. Уыдон иууылдӕр радтой зонд. Мӕ уыдысты ӕцӕг фӕлмӕнзӕрдӕ, ӕцӕг ахуыргӕнджытӕ. Хер студенттӕ-иу куы батыхстысты, уӕддӕр нын ӕхцайӕ дӕр ма нын иу ӕххуыс радтой. Вот так. Стӕй практикӕмӕ цӕуын куы райдыдтам, уӕддӕр нын афтӕ загътой, сывӕллӕтты кӕд нӕ уарзут, сымахӕн скъолайы ницы куыстаг ис. Ма цӕут скъоламӕ. Хъуамӕ мын мӕ запас уа. Кӕнӕ булочкӕтӕ, кӕнӕ печенитӕ. Мӕ сын чай скӕнын, мӕ ам. Мӕ ам уже уроктӕм ӕрбацыдыстӕм изӕрӕй кӕнынмӕ. Ӕмӕ мӕ сын бахӕрын кӕнын. Раулӕфынц мӕ фӕзӕгъын та акертӕ кӕнӕм нӕ уроктӕ. Уый сывӕллон уый рӕзгӕ кӕны. Мӕ йӕм ӕркӕс. Ничего, ницы уыдзӕн. Иу капеччытӕ баззайдзысты. Фӕлӕ дӕр хъуыды кӕндзӕн, ӕрхъуыды кӕндзӕн. Иу хатт Стыр Дыгуры уыди мӕ ӕвзӕр бинонтӕ фыд назгӕ кодта ӕмӕ иу хормаг ӕрцыди лӕппу. Мӕ гъеуӕд бынтондӕр гъеуӕд райстон мӕхицӕн. Мӕнӕм уыди контролон куыст математикӕйӕ. Ахуыр дзӕбӕх кодта лӕппу. Райдыдта фыссын, ма мын иу кӕцыдӕр моментӕй кӕсын ӕмӕ йӕ сӕр партӕйыл ӕрывӕрдта. Мын афтӕ уый просто хъуыды кӕны, гъер куыд вӕййы, афтӕ. Стӕй йӕм кӕсын мӕ йӕм дзурын йӕ номӕй. Мӕ дын змӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕ йын йе взӕр бавзӕр и. Куыд бамбӕрстон уый фӕстӕ, почти суткӕ хӕргӕ ӕнӕхъӕн нӕ бакодта. Ме ӕз нӕ бамбӕрстон. Мӕ уӕд загътон, куыддӕр сывӕллон ӕз тыхстӕй фенон, уӕд ӕй фыццагдӕр фӕрсын, райсомӕй куы рбацӕуӕм, уӕддӕр. Райсомӕй сын бахордтат, о, цы? Мӕ ма мын иу хатт уырыссагау цы дзурын кодта, ӕмӕ мын иу лӕппу афтӕ зӕгъын, зоныс, бахордтай, ды хӕргӕ нӕ фӕкӕныс, мадам. Принц с хлебом. Мӕ баззади йедӕй. Ой, принц с хлебом? Ну, ӕвӕццӕгӕн английского каша уыди, мадам, принц с хлебом, зӕгъгӕ, афтӕ мын загъта. Ном Светлана нысан кӕны рухс, райдзаст, сыгъдӕг, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уӕларвон тыхтӕ уыцы миниуджытӕй дзӕвгар фӕхайджын кодтой Тасойы чызджы. Фӕндзай фондз азӕй фылдӕр лӕггад кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕмӕ уыцы куыстӕй не схъыг ис. Йӕ зӕрдыл ӕдзухдӕр лӕууынц Василий Ключевскийы ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕй хорз ахуыргӕнӕг суай, уый тыххӕй хъӕуы уарзын, цы куыст кӕныс, уый, уымӕй фылдӕр та кӕй ахуыр кӕныс, уыдоны. Педучилищейы хъуыды-ма кӕнын, бацӕуӕны дуарӕй куыддӕр бахызтаис, афтӕ уыди дзы фыст «Профессия учителя самая благородная» мӕхи уый ныхъхъуыды кодтон. Алкӕм дӕр хъуамӕ ӕвдисай дӕхи хуыздӕр бынаты. Нӕма гыццылдӕр дӕхи хуыздӕр бынаты бавдыстай, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр уынгӕ кӕнынц. Мӕ сывӕллӕтты цӕсты уже ахуыргӕнӕг уыдзӕн ныллӕг. Ноджыдӕр ма иу ӕмдзӕвгӕ рацыдыстӕм уый Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй ахуыр кодтам. Ӕмӕ цавӕр ӕмдзӕвгӕ? Гино, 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 Гис, иугӕды нӕм ис. Хъарм. Хъарм. Фӕлмӕн. Фӕлмӕн. Кӕрцдары. Къонайыл хуыссы. Аргъ. Аргъӕуттӕ мысы. Молодец, хорошо. Ӕмӕ цавӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ма хъуыды кӕнӕм? Уӕ уасӕг, уасӕг. Дӕ уарзон предмет та цавӕр у? Литературное чтение. Цӕмӕн? Цӕмӕй уарзыс? Он и алчидӕр понятный. Ӕппӕтӕй зындӕр та цы у? Литературон кӕсонад. Сӕрыстыр дӕн мӕ куыстӕй. Мӕ ныййарӕг мад мӕ фыдӕй, ну, иннӕтӕ дӕр, фӕлӕ мӕ куыстӕй куыд? Кӕй, кӕй дзы, кӕй дзы нӕ бафӕлладтӕн, стӕй йӕ кадимӕ абонон кӕй ӕрхӕццӕ кодтон. Иу вӕййы афтӕ мӕ Йе ныййарджытӕ дӕр се ппӕт ӕмхуызон не сты. Кӕмӕндӕр нӕ фӕцыди дӕ загъд, кӕмӕндӕр мӕ сывӕллонӕн мӕн дыууӕ цӕмӕн сӕвӕрдтай, никуы мӕм уыди ахӕм хабар. Мӕхи уый мӕ бон рахӕссын кӕй баци. Ӕнӕ ныййарджытимӕ, ӕнӕ хылӕй, ӕнӕ йедӕй. Уымӕй мӕхицӕй бузныг вӕййын. Мӕнӕ День учителя куы вӕййы, бырт телеграммӕтӕ ис. Чи Камчаткӕйӕ, чи Тюменийӕ, чи Тверӕй, ахӕмтӕ цыдӕртӕ бирӕ. Бирӕ, бирӕ. Мӕнӕ нӕхи районы дӕр чи дохтырӕй кусы, чи милицӕйы хицауӕй. Тынг бирӕ. Уӕд фӕндзай аз, фӕндзай фондз азмӕ иумӕ дыууӕ. Афтӕ. Хорздзинадыл фӕсмон макуы кӕ, хорзӕй кӕй бакодтай, уый дӕм ӕрцӕудзӕн фӕстӕмӕ хорзӕй. Сывӕллӕттӕ иудадзыгдӕр ӕмӕ сты сӕ фыдагдзинад дӕр сын уыныс. Изӕрӕй фондз сахаты куы свӕййы изӕры, Гъеуӕд фӕкӕнынц самоподготовка хуыйны. Ӕз мӕхи сывӕллӕттӕ мӕхӕдӕг фӕкӕнын. Кӕд ӕй воспитательтӕ дзы ис, мӕ сын уыдон фӕкӕнынц, бадынц семӕ, амонынц, фӕлӕ ӕз фӕбадын мӕхи къласы. Дыууӕйӕ стыр ӕртыккаг хӕдзарӕй цӕуы. Мӕ ссӕуын, дуар байгом кӕнын, мӕ мӕ ардӕм ӕрбацӕуынц мӕ кӕнын нӕ уроктӕ. Уымӕн ӕмӕ мын уӕд хуыздӕр цы бацӕттӕ кӕ, уым се ппӕт дӕр иумӕ вӕййынц. Мӕ цы базондзӕн. Мын та фӕнды, цӕмӕй мын хуыздӕр бацӕттӕ кӕной. Станты сӕумӕй фӕлмӕн дзӕбӕхтӕ амонуй, бирӕ нӕ уарзуй. Сымах дӕр ӕй уарзут? Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ныхӕстӕ фехъусыны тыххӕй цыфӕнды ахуыргӕнӕг дӕр разы у ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвтӕ ӕрвитын, цырагъы рухсмӕ тетрӕдтӕ бӕрӕг кӕнын, фӕсурокты кусын, сывӕллӕтты рӕзгӕ удтӕ хъӕздыгдӕр кӕнын. Афтӕ фӕзӕгъынц, арв ӕмӕ зӕххы астӕу сывӕллоны удӕй сыгъдӕгдӕр нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ семӕ кусгӕйӕ ахуыргӕнӕджы уд дӕр кӕны сыгъдӕгдӕр. Се хсӕн цы уарзондзинад сӕвзӕры, кӕрӕдзийыл куыд ӕнувыд вӕййынц ӕмӕ сывӕллӕтты цӕстыты ӕрттывдмӕ кӕсгӕйӕ, райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Габеты Светланӕйы ӕнӕдызӕрдыгӕй схонӕн ис сӕ дыккаг мад. Сывӕллӕттӕ сты сызгъӕрин хуры тынтӕ. Хи сывӕллона, искӕй сывӕллона, уыдон се ппӕт дӕр. Уыдонӕй адӕймаг ӕфсӕдгӕ дӕр нӕ кӕны. Цард у тынг хорз. Иунӕг хъуыддаг нӕ хъыгдары дуне нын сабыр уӕд. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ, мӕнӕ ацы скъолатӕм ӕнӕнизӕй ӕмӕ ӕнӕтӕрсгӕйӕ куыд цӕуой, и все. Ӕндӕр сын алцыдӕр ис.